Bueno, digan algo que están en televisión. No, en el teléfono. ¡Viva Chile! ¡Viva Chile! ¿Eh? No, aquí nada más hablan de romanos y hechos. Ah. Israel. ¿De quién? Israel. De Gamaliel. Hermano, ¿y esa es su gran luz? Aquí estamos después de la célula, estamos acá. Aquí está, vamos a hacer, digo los nombres para que no se escondan. Sí, diga los nombres. Bueno, aquí estamos con la hermana, ¿cómo se llama, hermana? Hermana, diga el nombre. Hermana, ¿cómo se llama? Hermana Miguelita. Hermana Narali con la hermana Miguelita. La hermana Alma. ¿Con cómo se llama el niño? Prince. Hola, Prince. Aquí ven el video. Y aquí está el otro, heredero. Y allá está Sabrina. Diana Castro. Hermana Angelina. Hermano Robinson. Hermano Omar, no, ¿cómo se pierde con su camisa? A la orden. Se la estira la hermana Marlene, a la orden. Dalai Lama. Y la hermana Noemí. Dalai Lama. Y ya se fueron como la mitad. Ahora nos reunimos juntos, las dos células. Nati, hermana Gloria, hermana Alicia. Alicia, ya. Ya. Hermana Natal. Y allá dentro de la casa están otros. Y allá en la casa están todos los niños, las muchachas. Las cipotas, bueno, pasamos algo bueno hoy. Estamos aquí, miren. Miren, plena oscuridad. No se mira nada, pues. No, aquí sí se mira. ¿Eh? Vamos a acercarlo un poquito más. Algo pasó. No lo dejan entrar. No, ahí está Royder. Ahí está Royder. Este corito es. No, Omar se preparó una canción allá. Bueno, canten pues. Si tú le alabas también. Siento lo mismo. Omar se preparó una canción. ¿Cuál es? Aquí se la copió él mismo. Bueno, ¿cuál es? Vamos a ver, aquí lo Y aquí esta luz que se mira en medio. Vaya, le quitaron la silla. Y aquí tenemos una. Esta es la fogata, pero de propano. Cuidado con la cuerda. No vayan a medir el suelo. Ok, Omar les tiene preparado. Vamos a tratar de hacer la llama más pequeña. Dios no rechaza. ¿Qué, Omar? Dios. ¿Cómo les hablas? ¿Cómo es? Piano me salía el sonido. Qué zancudotes los que están saliendo. No se regula. Pero ahí estamos, mire. Ahí va, dice Omar. Mano Omar va a cantar, vamos a ver. Be careful, be careful. No, es peligroso. Ok. Dios no rechaza. Oración es alimento. Oigan que el hermano está cantando. Nunca vi un justo sin respuesta o quedar en sufrimiento. Basta solamente Aquí lo vamos a hacer famoso. lo que Dios irá a hacer. Cuanto Él levante solo sus manos, es hora de vencer. ¿Qué pasó? Alaba, simplemente alaba. ¿Qué pasó, Miguelita? Estás llorando, alaba. Con la prueba alaba. Estás sufriendo, alaba. No importa, alaba, tu alabanza Él escuchará. Dios va al frente abriendo caminos, quebrando cadenas, sacando espinas. Manda sus ángeles contigo a luchar. Él abre puertas, nadie puede cerrar. Siempre trabajaba en lo que confía. Y el que tira el no que decía. Levanta tus manos, tu victoria llegó. Comienza a cantar.
La gente necesita entender. Lo que Dios irá a hacer. Bueno, aquí lo tienen. Después de la célula estamos aquí tomando el sol. Bueno, pues. Ya teníamos todos los alimentos en la mesa. Ústate delante del Señor. Oh, sí, Bye, bye, Mía. Bye, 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 bye.